Good evening, ma'am. Ma'am, how's it all the class say SSC CGL Warrior mock test. SSC CGL Warrior mock test 2025. CGL Tier 1 the best over and the CGL Tier 1 Tagado represents the focus over Dum Lava CGL Gueva special mock test ni. Although I may ski sort to any explain that with the Unevoka mock test Tara Marie Subinito Rizikong Asitant Tratesi that all this. ಅದು ಮೇಸ್ಕಲ್ ತೆಗಿಯೋದು ಹೋಗ್ತೀವಿ ಐನ ಹೌದು ಸ್ಮಾರ್ಟ್ ಸೊಲ್ಯೂಷನ್ ತೆಗೆದವನಿಕೋ ಸ್ಮಾರ್ಟ್ ಸೊಲ್ಯೂಷನ್ ತೆಗಿ ಮ್ಯಾಮ್ ಯಾಮ್ ಥೂನಾ ಅದು ಮೆಸ್ಪ್ಲೇನ್ ತೆಗಿಯೋ ಸಿ ಮ್ಯಾಮ್ ಸಾಸು ಸಾಯ್ಕೋ ಹೌಜಿಕಾನ್ಸೆ ಮ್ಯಾಮ್ನ ರೆಡಿ ಲೇನರೋ ಮ್ಯಾಮ್ ಯಾರಬ ಹೋಗಿ ಸಾउंड नो फजन तारबा सी एम द तोबियो और जाओ मैम रेडी ले रो और ये को मैं हेमो अने ngasi tawdui ba sigi CGL MES ki mock test question je kata de lok thoke jahan haram gi ko SCC CGL gi previous year gi MES ki question previous MES question set ama khak lokhat pani exam ya su naksil le adun khoina केदोगे हम तमजिदा थागदुरिबा एग्जाम से सीजीएल की डायरेक्ट हंग्रबा प्रीवियस क्वेश्चन दुदा अदुगी लेवेन दुदा हंगगा हाइतारे को असेंग मना सागी ओइबा लेवेन अमा खंगजसनु आइबगी प्रीवियस क्वेश्चन दगी ओइना लौथो सेमने ngasi क्वेश्चन 1 दैन कुमंगा पाउजे सेट अमगी पुरा क्वेश्चन लौथोपनेबा सिदैदा आइना हापसिनबा क्वेश्चन बा करिमदा तौबा लेते डायरेक्ट हंग्रबा सीजीएल 2024 की मॉक टेस्ट हाइतारे को क्वेश्चन लेवेन दो CGL 2024 दा सुमाइना क्वेश्चन डिजाइन से लापुरे सि लेबेन से सिदा लाइबोरे दो खंगना बने दो येंगसि को अदुदि अहमदा क्वेश्चन जे on a circle of radius 7 units PQ and QR are chords of length 7 units what is the length of the chord PR अदुदि radius ना 7 ओइ भाबने radius na 7 ore o sina center ne o center PQ and PR are PQ QR PQ PQ keba QR PQ QR आज के दो बा are chords of length 7 units si 7 सांगे हरे माना what is the length of the chord PR PR है वो chord से सी आने को तो इसलिए दीजिए PR से क्या सांगे हैं बने सी किसी सेंटर तो नशी नहीं खलो सेंटर से ओ नहीं खलो अब तो सी क्या होने सी रेडियस क्या नहीं हर में माना सी रेडियस नहीं 7 तारे को सी रेडियस नहीं 7 तारे अब तो सीधे ही सी बाउजी रेडियस न त्रो सीधे सी बाउजी रेडियस न त्रो सी जो के न सी जो रेडियस न त्रा रेडियस होता रह गई 7 सी 7 सांगा नहीं 7 सांगदी कई सी कई तारे ट्रायंगल तार त्रो करम ट्रायंगल इक्विलेटरल ट्रायंगल में तारे को सी इक्विलेटरल ट्रायंगल में तारे अब तारे अखोई बुतुती P का PQ PR बुतुती ना इक्विलेटरल ट्रायंगल में तारे सी अजी इक्विलेटरल ट्रायंगल में तारे सी लेजे सी इक्विलेटरल ट्रायंगल में हाइट तार से इक्विलेटरल ट्रायंगल में हाइट नहीं अब तारे हाइट अनि डबल हाइट तारे अब इक्विलेटरल ट्रायंगल हाइट क्या ना √3 by 2 into side है बने अदो सिगुम्बा हाई से अनिरक है बनी ना अनि 2 नंग पुरी ने अदो दिक्कत आ रहा है अदो ताते सा √3 into side तार ने side ती क्या नो 7 अदो आंसर 7 √3 तार 7 √3 याव ताबरा याव दे अदो तादि माइजी रेशन लाइस सोइन तरोंगा नि रेशन लाइस माथक सु मखा √3 ने पुरी बा अदो तादि माथक सी 3 √3 दी 3 7 21 by √3 याव 21 by √3 याव ब्रा 21 by √3 याव ऑप्शन डी तार इस माय होट के दो अरे को next time you in a circular race of circular race the
meter suksang AB start from the same point at the same time with the speed of this and this. When will they meet again for the first time on the track if they are running in opposite directions? Distance opposite directions the relative speed is 90 tar. Ado meter the pyramid speed meter per second would 5 18 18 and 90 the 5 25 25 near the Kumanga and the Mari. Focus many Pangun trying to try to 192 tares. City 192 city mine calculation Horpangam Nico City. Geometry aside the diagram Pokrasangi command calculation hollow. Man goes in hollow the second Kunsamuti Sangway. Smana circular barrier Samasel Mana. Magi distance is Shineko. Sigi distance the mana same direction the Gedova. Start from the same point at the same time the Samanana. Opposite direction the Sanadori Nebuco. Amanasumda, Amanasumda. What are the time but okay the distance the relative speed na. Relative speed said opposite direction with Taragadi and is it is not anything the Qatar 90 distance 4 meters the 90 kilometer per hour. Kilometer per hour is a meter per second to 5 by 18 and 20 meter per second. Olani Hana is it to Trapan Kadikano Manga the 4 meter 25 meter per second second Matakarani. The meter Canary, the Makadi 4 6 mana. The Makata loco, the Makadi Katase, Kumanga di Marie Gasigadi 48 into 4. Marine Pan could try into a marine to 192 92 seconds. Next, refer the below table and answer the question that follows. Discipline, boys, girls, engineering, and medical. What percentage of students who choose media are? Media choose to remember media high, medical high, don't media are medical. Medical say medical choose to music can boys no. Medical the choose to boys percent boys can 18 upon Macamanunda. Sunny Manung the 18 boy ta the Samanung the Catani 40 sheet and Kalani. The column Tania the cow with the city car. Next, the average weight of 10 students is increased by half a kg Tankaima when one of the students weighing 51 kg at upon Mosile replaced by another. Otashili Midukan, Silimi Mangondegi, Hengala money from the Kizitan Kamel, Kizitan Kamel, Mitara, the Kizitan Kaitara, the 5 kg Hengala, the 5 Hengaladi. 56 kg tani. See the 5 kg. Me do can not handle me number of persons tni. Mana increase average the hangali the cano half kg. Average the half kg heladi to tell the increase to tell the kahing it kada gihataragadi half into end me can me tarampuri tadi to tell the 5 kg hangal canoe. To tell the 5 kg hangale. To tell 5 kg hangal price can of 51 kg luma me do. Tokraga my mota 5 kg lumba mi ama 56 kg lumba tareko mana when motion given a correct help in 56 kg lumba or second mangatara hoja. Next, pipes A and B can fill the tanks in 6 hours 8 hours respectively. Both pipes are open together for 3 hours. After that pipe is closed, then B can fill the tank. And how many hours will the tank be? LCM method pan hojani tarukne pa LCM di kumari Kumari Tarungela di Mari, Nipanam Yelahum, Mavani pieces, Amana Maria Manahum, Manapung the Surji Marigo Hum Taret, as Mavani na Pung Hum Taradi, Tarehum Kumatu Shure, Kunipan, Kumari de Kumatu Sura, the home Lemori home the pipe air close story, pipe B and Su having. Pipe big pieces the cano end out to be with 3 tare or Tadikas. In how many hours will the thing be filled to Pungam Sange? As I see the 3 malaria, Pungam with the Mari 4. Sina man calculation am ni ko siso man calculation yani thurojik to gibi step to thuni 5 a na 6 hour b na kya hour 8 hour mamani LSM 24 tarba total 24 is capacity or ni ko thank you dugi asi efficiency kya signal di 4 ene era di 3 mamani efficiency le mamani si pung hom ji ke do ha na open to re ha 3 hour di Pungama the Mavani Suzi Mariga Hunga Cano Tarene. Pungama the Mani Tare Subani Pungam the Honga Tareka 21 is done Tore. 21 is Tala Levzi. Kalemori
पुन्ना कुमारी थलंगदा बता 21 थलंगे तादी क्या लेमोरी में नहीं 24 दे 21 का दो दी 3 लेमोरी 3 जो ए क्लोज तो रहे अदे बी ना थलंदे ने बी ना थलम बता क्या संगे बी की efficiency 3 नहीं येलो अदे दी 1 hour संगाने अदे पुन्ना क्या संगे सीधे 1 hour संगाने बी ना ए क्लोज तो उरमी ने बी मतन सुधरा बी की efficiency ये लगवा लेमोरी बा 3 से अदे तादी 1 hour संगे अब टोटल क्या संगे साइ हाना सीधे 3 hour में ले रहा सी 3 hour ले रहा हो जी 1 hour संगे दो 4 hour संगाने इसमें वाना को वाले next ता कना यावरी के क्लास join तो रिमीसिंग अमुता कमेंट पिबिरो find the gain percentage given that CD sold her scooter for this gaining this of the selling price अदुदी के मा पुथो जा gain percent पुथो है जी मंगा तो पगी selling price मंगा वकर मान तोगी ना मा अदुदी SPD का मरी अदुदी मरी मुंगा मो 25% सीजो second मंगा तो बहुत यानी को second मंगा मुंगा माना है जी मान तोगी gain दी क्या ना gain दो सीधे के बहुत यार gain जे 1/5 of SP have never SP ने मंगा हुई मतलब ना gain ना अमन है उन्हें gain जे अमन ही SP ना क्या हुई का ना मंगा हुई का ना CPD क्या हो रहा मने मंगा दियो मतलब मत तो मरी दे लर कोई रहा मने तादी सी रिलेशन से कहता है दी gain percent तो कहता दी gain दा CPD ये लगा percentage सी लाख भी नहीं और gain दी क्या ना सीधे 1 है CPD क्या ना 4 है तो दी percentage क्या होता है 20 का क्या होता है निशा 25% था next find the value of this 1055 का code का सीधी complementary pair होना रहे अनि जी same में बनी ये ना तादी 1 था नि सीधी second अनि ये अंकने सीधी from the given data find the ratio of the cost price of the third thousand circle thousand price होतो है दूसरी cost price क्या लाने cost price SP नहीं ना सी के दोता है 100/100/20 है दूसरी सीधी 10 था नि अदगी thousand की ने क्या दोता है 100/100 plus 10 साम था रात तरु का क्या नो तरु का सीखे दिए तरु हम तारा तरु तारे सितारे साम तारा दी तरु तारा पूरा तो इन साम को ने दी तारा तरु सितारे सी रेशो तारा तादी अनेक रेशो तेंगे सिसके रेशो दिखा तार 5:3 सीधी 5:3 तारने को कतन अनि मंगा अनि अहम सुमाना Malani. The mean proportion of 4a square and x is c. Where a is a positive number, then find below x. X की value बहुत होने. और तादी अखुन a is कई गुम लोग सुन भी आए का. a is वाला टूरम लोग सुलो. अदो भी a is वाला लोग मतम दा 25 मान a is वाला लोग दी below सी समान ना तो रहता था a is वाला लोग पुत्ता बुता है अंसा माना तरकनी. अदो ना a is 2 गुम लोग होलो a is ना 2 वेरे. कलो अददी सी क्या था 4a स्क्वायर सी क्या था ने अददी 4 into 2 स्क्वायर इक्वल टू 16 था रे अदगी अमन कराना x ने सी एनी की मीन पोर्शन क्या ने बता रही दो 1/5a स्क्वायर अददी 1/5a स्क्वायर दी 2 स्क्वायर दी 4 अद 1/20 था रे बता दी 4a स्क्वायर का x का सिग्मा वाली मीन पोर्शन तो मतलब क्या था मीन पोर्शन आदि पूरी नरक स्क्वायर लोग दी न तो अदु का क्या था मा हाजी 1/5a स्क्वायर था है बने अता दी 4a स्क्वायर दी क्या ना खुदा से 4a स्क्वायर दी 16 ले रहे x ले जरे सीगी स्क्वायर ला नि सी क्या था दी वो 1/5a स्क्वायर दी 20 के 1/20 बना रहे अता दी x सो तोरो सीधे सी स्क्वायर मान के स्क्वायरिंग तोरो तो सी स्क्वायरिंग तो दी 16 था नहीं सो दी स्क्वायरिंग तो दी क्या था 1/400 था बा स्क्वायरिंग तो दी 1/400 था बा अता दी क्या था रे अता दी इसको मारी मांगा कौन था रे अदे सीगी सी 16x 4x था इको सी ऐसी सोरे 16 4x था रे सीगी सी स्क्वायरिंग तो वो दी नते नहीं सो मारी टाटू 16x स्क्वायरिंग तो सिला दी क्या था रे 16x था रे स्क्वायरिंग तो वो दी 1/400 था रे था दी x पुतो क्या था दी क्या था रे तो x पुतो क्या था 1/4 6400 था रे 6400 था रे अदो क्या नो पुतो तुझे कौन पुतो x वैल्यू पुतो ना तो a 2 सिम्बदा 2 power 4 दी 16 अरे अदो क्या नो तो सो भी अब कौन था जिसे
a je ina 2 lawre khala jeba 4a square 2 square di 4 2 square 4 mari mari tra tu sume x ma lejare ad a je ina 2 lawre ad 2 square 4 4 5 za 20 5a square 20 tare mawani min proportion je puri naraga square lawdu ni 4 square ki s ka je puri square 1 by 5 square ta na di sigi di 4 square below di kya tare 16 16x ad ta di kya tare squaring tore sum da di squaring to di 20 square 416 sum sa di ta tu mari mari si ta x below je ko kya ta di na si ni a to 2 se 2 power 4 di kya no 16 1600 2 square di fitare si 2 square di kya no 4 4 sama 2 4 4 di kya no 16 si di ta an sa ji kidang mistake les ke no question mistake level si da kai no the mean proportion of 4a square and x is 5a square apun ang ko no phajano holo se kai na putting ji an phone ta dis ta hom di thok tabra yeng ji ko putting na ta bi holo se 4a square ga x ka ni ji puina ro adu ga square lo bo si kya ta hai no mean proportion si ni ham na tro mean proportion formula ni ta di kya ta squaring to di 4a square x c squaring to c squaring to di kya ta 1 by 25 a to the power 4 sinam hen lai la me da ta di kya ta se x photo kya ta di kya ta ni 4a square ga 25 a for 4 le no 1 kya ta ra makha kya ta sama a power 6 point ta sinan sa ta ko a power 6 with that inside 2 load 2 power 6 here no the 64 sum ni a power 6 jaw desi option the soi du rakam to re ko option the soi du rakam desi ki a power si ko na class tak lo ra ai check to ge atai me hold ra check to ji ko ji class thalani ai nga sai to sum me ko option the soi rakam to du ni ai si kai no the main proportion the puri naraga score lo du ni ko do si tai hare squaring to siladi 4a square x tan squaring to siladi 1 by 25 a power 4 and the 4a square siladi a power puri ro ni a power 6 mari kuma sama a power 6 si sumde is then the value of x size ko adi after offering to such a discount of the mark price of this and sorry this if the value of the first discount is this first discount is the 1 by 8 ka mane ko adi mp do si thamo sp do si thamo adi aham discount ji nipan mang si 1 by n ni nipan mang da amata di nipan mang taret orani ani sub discount do khang x thamo do ko thonoro si di ka ya hom ga di ko thanga hom okay manga ka di taret manga tara taret ka thana ani mari ani manga adi matatu 1 by 5 equal to 1 by 4x ata di s8 1 over 5 adi manga mang da amata hare adi 20% tara mani manga mang da amata adi sa mang adi manga mang da amata adi sa mang 20% tara si mai 20% tara ni ko the present ages of A and B are in the ratio 5 years back. Sahi mangagi mamang the ratio of their ages was this. Sahi mamang si urman sini, hosina sini. What is the present age of A person university? Manga hum trauma tar. Sidi am nai the second ho jai. Hana urman 2:3. Sahi 5 years ago. Aduga housing na kaya present na kaya weba. Present na 3:4. Adu 1 in hengar isiko. plus 1 tawre plus 1 tawan asing madana kya na 5 adu tadi 1 in 5 ka mana re haji present s of a du put hoya a present s 3 ni adu 3 unit ki 15 tani 3 into 5 15 tani so I hut ka da wasi di ko next find the area of the equilateral triangle whose side are this equilateral triangle area adu 3 by 4a square one 18 la ne adu tadi 81 si tarana si mind ho jam like question ji ko ngasi ji ka wai de rong de question de am de on thok to ni ko previous year de ni ko to je golden triangle my area di mai di root 3 by 4 side square have ni side ani di si ni wala to je ani ka di mapal adu 81 root 3 tare si di mind hot ngam ni no si ko
Find the remainder if this is divided by this. 20 the minus 1 was even 1 the 20 remainder 1 tarisi am like second on ho jai 19 power 200 20 na cn ma matam da remainder kya ta hai 20 na cn ma matam da remainder minus 1 tare adu minus 1 na 6 power 200 tapani adu 20 ne lo minus 1 tap power even no the 1 tare 1 the 20 ne the remainder 1 tare samana. A total of rupees is divided into two parts for investing in different banks on simple interest. One yields 4% per annum while the other yields 6% per annum. If the total interest at the end of this is on the whole amount, the amount invested in is banks. Allocation panya niko. I mean 4% sina kya, 6% sina kya, 4.7. Adu kya tara siya. Adu 0.7 sina 1.3. 13 is to 7 lani. Adu 13 is kun tara kun manung da si wala. Ahan baisna 13 the 0 mangayo kun 13 0 si ho amana si tarani ahan bagi saru to si were apun ba ahan bisa apun ba kun manung de kya kun manung de trom de adu apun ba si manung de si manung de ko thana de kya tara 1 0 mari lani adu 13 0 mari amai si tare adu ani sabai de kya tara ni sa ani sabai de ni 7 0 mari la mane Sumai tata. Yare ko mya. Matang simplify to sin A plus 1 plus cos A. A is equal to angle. Si belu putting to ya ko. Belu A is aina belu me te lor hosil sai ko. A sin A ko se jawre mawani mana da na 45 put to ya de ko. Si theta se 45 put to ya de. Aduga put to the video hot kya ra so ani is elsam lo to di kya tare. Sin A 1 plus cos A from the plus CD cos A by sin A natra LCM lo di kya tare sin A 1 plus cos A tare 1 plus cos A ne entire di sin A si di sin A square A tare plus sin A si la di 1 plus cos A 1 plus puri na di cos A plus cos A square A adu si ne si 1 tare ne adu di 1 plus cos A tare matasi sin A 1 plus cos A adu si ni kana yar adu 1 by sin A tare 1 by sin A tare 1 by sin A di kya tare cos A tata si A sinjil male di ta ni si di kwa si di ta ni smaina tun sa o tare mock test ni na tan theta na 8 by 15 o ta theta is equal to then the below this photo tan theta di opposite side by adjacent at the 8 15 with the 17 or money at the ma sin theta the can sin theta the 8 by 17 see 8 by 17 lani 17 minus 8 17 minus 17 the 8 ka do di kya tare 9 tare 93 tani sida 17 plus kya bhai no sita dida 8 by 17 17 ki 8 ka 25 3 by 5 tare 6 ka 3 by 5 tani akhona diagram ek bhi toro theta is kya no tan theta is opposite side by adjacent 8 15 17 patron triplet 8 15 17 do simha pu mi la re ata di sin theta di kya tare mata sin theta di opposite by opposite 8 by 17 tare adu di si kya tani 1 minus 8 by 17 amana 1 plus 8 by 17 tare adu si mata si 70 70 kana ni mata si kya na 17 8 ka 9 by 17 amana kya 17 8 ka 25 by 17 makai 17 17 ka krane adu 9 square di 3 25 square di 5 3 by 5 sman tare wow. The radius of the base of a right circular cone is this cone amagi radius is 9 na sini find the curve surface cone ki curve surface area di kana pi rl na tro curve surface adi pi rl ni pi di 2 by 7 adi kana no adi 9 l di 49 tare adi answer ji tare ban bum da homani tor 6 no leban sa ta 6 no leban mi jawre 6 na leban sa ta ni ko answer to 6 no leban ta ni si puri na phone matam da si puri na phone puri na matam da sia si 7 is 7 na 7 7 22 into 9 into 7 si answer kya ta ni ani pan try pan ni pan tare yang ki tor 6 no leban sa ta ni ha osanam e tare next am 9 hangida the arcs p a q n la p
PBS of a circle are congruent, then find the ratio of PQRS. Congruent on a PQRS the Katani. PEQ arc PAQ the PAQ. Sigi arc. Sisi sibo arc siga kanaga RBS RBS. Sidin sibo siga. Ani si mane have ne. Sidin sibo mate siga. Si koli mate ani si mane have ne. Ani for the mandre ko. Koli mate ni si mane have ne tadi ma futa iske na PQ ga PDQ ga adi kari adi S was ke do de ge mani sab mana ni equal or ni se ni equal or di ratio di kata 1:1 ta yam sam na line hangi ko ande ge C sip sima is very easy sip taram ni. In an election between two candidates, the one who gets 85% of the votes is elected by a majority of this. What is the total number of votes adu tadi winner ni si phang di loser du kya phang ni 12% tare ani khena du kya ta 76 CDL ani 683 76 na CL ani aduga hani na puri bisna sata ni this den rupan ge su yare 76 uitara ga di trom doi mari uitare na puri ha taret ka taru kuma pon taret ni pan yang kai taru di element 2 this den 2 ta ba sita ba this den ta di taret ka trai thoi sita ade this is pan for the tata bro. This is pan no say 76 ka di kya to mapan nate mapan sapati ar 68 kya ba I 4 me ko the 460 ja the sama pan ta yam line to yar in bilu sin ni so be ni ko are matha election da winner dun 88% phangadi winner duna loser do the si balori lemori so si phangani na kya thuri no 26% thuri ni 26% thoi ga da kaya no man thuri to si ga mana re are 76 na si mana ta di afun ma hane ki di kya no la ane ko si asa we saw the following question is largest karamana largest hoigi karamana largest hoigi si difference pana bra difference element si difference pana disin saurani simal do tho si di 2/3 si di yakhum doi om turu yakhum de si yakhum de ani de sau hele om kya om do try pan si chawale si 2/3 ka ni si puri na 2/3 ka 79/90 kana sau hele 90 is the 180 om kudre om thread ma thoi sina sau hele ta this is the last 79 by kya 90 na fraction chauta na bagi di yung ko 79 by 90 ga 33 ga 44 kana sau ni na kari ani gi difference samana ba si difference kya no 11 dar ba si difference kya no mathak makha difference samana ba ata di mathak sau bana sau ni ko mathak sau bana largest way ni si mathak sau somna si sau he ni ko difference pana di sabna ba 2/3 ga 5/7 kana sau ni he matab si difference kya no 5/7 sorry 5/6 ayo 5/6 ke difference 1 atro awani difference 1 si di difference kya no se ni ja difference 1 atro ata difference mana ta di mathak sau bajin sau mane are ko si any difference mana re si difference mana mathak sau so ni mem si gyan ta biro ko mata in triangle PQR PQPR PT is perpendicular to this what is the measure aina geometry tai ko geometry ta ko da triangle me sarani mana de isosceles ki ngang geometry ani sub class tai beni ko jo je akoi current ai coaching hom da tawri ba class wore triangle PQR satra sing isosceles ki ngai jor ba PQ ga PR mana PT sina perpendicular to QR da sing ba what is perpendicular na hare ta di ke dora si perpendicular when sing ai median jo ram ni sin is man ni ko PTC kya nama 15 ne hari and then adik PQ na 17 other the but 100 plate sima poro 8 15 17 mamang da hojita ma yaw gi dangari si sina gi dangari but 100 plate ne adu ta di si 17 sina habu 17 wa ta di sina 15 wa ta si 8 wa mani si 8 wa di si 8 wa ne puna kya ta 16 so yam nine ho ja ko question nga to ne taw si very easy wa ngani ko
if x plus 1 by x 2 ita the final below x 1 by x is number of the 2 x 1 or 1 in power top 1 minimum to the 2 1 any power top is going to x ka magi reciprocal is 2 x to see the 1 or a madone at the city 1 the power top C 1 the power top the 1 the power top is 1 1 is 1 plus 1 is 2 I am live question was simplify to 2 a cube minus b cube in a square ab plus b square a minus b tarni a d b khado di kya tar 7 nom to 6 na loiba aduga manga 2.6 tarani this second hope ya to into 24 the following are below shows the expenditure in book publishing by a publisher under various heads royalty 20%, others 10%, printing na si 30%, ubro binding na 50%, paper na 25%. Given that the mark price of a book is this, Lariki mark price is what is the cost of paper? Cost of paper gi cost of paper to publish single copy of the book. If the mark price of the book is mark price, the mark price my cost price take 20% heli. The mark price see what the cost price get utara. Mark price see what the cost price do 20% hela ga tar ko ne de si 20% hela tar ko ta di sound kun makha da sound kun lani mata na sound lani adi kya lani manga taru om mani om kya lani om 90 2 ne thodi 45 into 5 tarani 2 na ka di mo ke tara 45 tare 45 ko 5 ka di kya ta manga ko mo sani ko manga tare cost price kya no mark price na si le re mark price to cost price na si hele ta cost price si tar mani adu mana has ke no cost of paper amne si cost of paper di kya no 25% ko si le si ki mamanje si le si publish ta wi mamanje lupa kya no punna sani ko manga adu cost of paper na kya no 25% adu 2 to 5 si 25% di 25% 1/4 pone enta di mari manga kun kumanga maitur kumari 56 na hoban sa tar mani 56 no bosi yare sama holo 56 no hoban sa tar mani ko ma haji ma price ya cost price tagi 20% hele ani cost price 20% hele sita de cost price to dige utara sam de kun hem put makala ani sam matla ani tadi cost price to sani kumanga tare si apun cost price sani kumanga tare si manung paper ki sa 25% putuwa de 25% 1/4 ni si 1/4 do putwa ni. The given pie chart shows the amount of money spent on various sports by a sport academy in a particular year. Study pie chart and answer the question that follow. If rupees 42,000 were spent on soccer, then the money spent on badminton, tennis, rugby taken to it is 4% more or less than the money spent on cricket, swimming, and hockey. Badminton, tennis, and rugby. Badminton क्या लग रहा है badminton 45 ले रहे badminton 45 ले रहे tennis की yellow 65 ले रहे tennis 65 ले रहे अभी अमरकारी एना rugby दी सी green मसूसी न त्रो rugby दी सी मसूसी वही तो माले rugby 25 तारे अभी क्या तारे से 20 तराउंगा तरते निपान टाइम तो 135 तारे सीधे सी करा देंगे बा taken to it is 4% more or less than the money spent on cricket ka swimming ka hockey ka cricket ka nano sida cricket ke na si le cricket ke si bor mane 100 swimming ka le cricket le swimming di iroi ba di swimming di kari masu ta du ne se hockey ne si tar ba swimming ji kari masu no masu ji kitna ngawe ko cricket swimming badminton swimming ji yellow le swimming ji si oidur bra swimming ji si 60 di oidur bra si confuse ka sale ko swimming ji si oidur bra khangde adagi and hockey di kana hockey di si angang mo si oidur male hockey 30 edu ta di ka tara samaga 90 190 degi kya handai sa ane samni fu yakai manga hande yakai manga less tore adi yakai manga handa ta di 180 manung da
190 manungda yakai wan andare cha manungda di kya na smala ne tadi 550 da 19 in 19 19 2 za 38 hamanda 2 sapan 0 2 sapadi si enisla 19 2 za 19 2 za 38 19 3 za home apul gutur home 19 2 za 38 adadi 7 mari 70 lai 0 hapsile atadi mat 92 sale masang kya sakani 2 sal 8 sapran nipan mapum 9 nipan nipan tadi 152 nipan sale 152 tare kya tare 8 taru 80 lai 0 sale matani 9 ang sala mani mai point bawu e ko 9 sala di 99 jadi 171 90 mulai 90 sidi kya tare ni 19 sala to 95 sala 4 sala ni ata si ta ni option number b si ta ni simo ko sumaina holo asa question ama ka ti khara confuse par legi da question confuse ki bodo ka mano proportion ki to bama sure mani ko sa gi da the mean proportion adi puri naraga square logo dan 4a square gi puri naraga square logo ji 5a square ne hare tadi squaring to siladi 4a square a star sim squaring to siladi kuma a to the power 4 tare s puto ke tadi 4 is maka kumdarani sama a to the power 6 adu sita de ne adu sita de kai no typing mistake kum lai bram da check to gi sas ai question sing yu to gi check to ge sida soi bani he a square henjelen typing da check to di to jabani na check to bu u di basi a square henjele ai nga sai uncle la langone do ko ko no nium sum na di hole ba ata di si a si lo tho ko lam di ke to tare sa a si lo tho di si a square la di si han le mis a na tro na taro si 1/5 a la ata kya tare squaring to ta di si 4a square into a sum dan squaring to di 1/25a square tare ata di s puto ke ta di 1/mari bunga sama a to the power 4 ta ni sin 1 sim ta ni ko ka sulu bang kan te si dai mata mang ri ko ta pi mistake lai beni ayu sum soi ba khar yaw bu sin ne learn to sulu maram di ke no matam da hang si je question arama dum yaw ne ba ado hanak SSC di gi question arama myam yaw aran ba jing du kamai to he kan da grace mark loin happy aduna aran baguma yawri khantara ga di madu ai nga sa hoda la le kha skip to ga to bahut lai to mai holo ko singna lai gano la le ra sumi ra nang decide to lai gano la la madi mon grace mark hap to mani nang mangi mato nu mon happy ra roi pa mui ha ko mai nga si di si bau to je analysis to buji ko aduga ai je intelligence bureau gi thab amasu la pani hari thau tu yam to bu yam na kano to bu thong ni adu matang da video se maki ai satra ma su mamang di interview sang mani ko ma se ma ga ai wari sana re kamaina to wi exam du nangi mon hai ro na mangon da ina phone da ro ga wari interview ma sam lo adu pawdam yauraga thawuk ti matang da nai narake karam level da leiba thabong no kamai to da gi habi matang du ma su ai video se maki ko ma nga si di si class pawdu to se aduga ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯚꯤꯖꯟ ꯑꯦꯀꯥꯗꯃꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ MU ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯠꯇ ꯍꯣꯡꯅꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯦꯗꯤ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥꯗꯪ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯍꯣꯡꯉꯛꯑꯅꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯆꯤꯡꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯕ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 12 ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯀꯣ ꯀꯦꯔꯤꯌꯔ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯂꯤꯡ ꯄꯥꯝꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯆꯤꯡ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯐ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯦꯔꯤꯌꯔ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯂꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯕꯦꯆ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ 12 ꯂꯦꯚꯦꯟꯒꯤ 10 ꯂꯦꯚꯦꯟꯒꯤꯀꯣ 10 ꯂꯦꯚꯦꯟꯒꯤ 12 ꯂꯦꯚꯦꯟꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯔꯤ ꯂꯦꯚꯦꯟ 12 ꯂꯦꯚꯦꯟꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯆꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯗꯦꯠ 17ꯗ ꯍꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯗꯦꯃꯣ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯞꯇꯔ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯅꯝꯕꯔ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯒ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯗꯦꯠ 22 ꯐꯥꯎꯗ ꯕꯥꯏ 22 ꯖꯨꯂꯥꯏ ꯐꯥꯎꯗ ꯖꯣꯏꯟ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯐꯥꯎꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯗꯃꯤꯁꯟ ꯂꯧꯔꯤꯀꯣ ꯑꯗꯩ 10 ꯂꯦꯚꯦꯟꯒꯤ MTSꯀꯤꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯄꯨꯜꯂꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯁꯦꯂꯦꯛꯁꯟ ꯄꯣꯁꯀꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯀꯣꯆꯤꯡ ꯁꯦꯂꯦꯛꯁꯟ ꯄꯣꯁꯀꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯗ
selection post ki moi hom ji base ama sem tauri 12 loiba kambu singi khalaga ko sima le 12 loiba kambu am 10 loiba kambu gi selection post combined secondary level MTS ki class ama tauri aduga SSC ne lobo GD exam ji amni special loi handa su agi satra 100 plus en mai pa written ko ado si fazana handa october da lakadri SSC di honani kambu gi tongana base anoba hori ko si July date 22 pa manungda mention to ya kini aduga last da CGL kakta base CGL special hai tare ko sigi CGL special jida ne CPU exam jo dum chana ni ko sigi ma CGL dum hauri higher exam course in jadum nai kono to bi July date 22 pa manu ding chala jo bi biani offline do ko aduga bengi so ai mes ki class tongan tawri aduga bengi full course ma jo tongan tawri adum yawning go lere ko dum haro aduga sigi room hek change to bode da koi CDS ki BSO dum la ni ko combined defense service ki ado higher course ma available oidore mayamna khoi Vision Academy Manipur room hongjin bagi akoi sida anobo room simduk saduk to bagi akoi mayam satra singja akoi gari hani masak khangan boina ko offer chauna bithoga admission to ya bai chance ma pirakaduri mayam singa biro interest level sing ko yam hongi ka da coaching ya horo fare ngasi di matang lo sinjari